Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Karbi Anglong ke kedukdet arat si ke-onglang. Kedukdet ahemtun atum pulo tangte chongdat chot pensi kecholo. Laso kechongdat along an isan chodet aphan chotlo. Halapu asomar atum aphan kachelana kapachethang un-e lapen kapacharli un-e pen kedangloklo. Kedukdet ahemtun a-osomar atum pulo tangte arta kejumhek lapen kecharlidun arta ahut pusitame sai jokje pen chongdat nangkoklo. Lason thakthaksi center ahithi adunghet along kedo Hembonglong ahavar pen bang kethom klimsomar arta kejumhek pen Sarnong Ekro, Sarbidi Teron lapen Songsar Taro atum kedukvok ajoine pen sai jokje klimsomar bang kethom chelangsi arong arong borop kangsam chojorpon. Lapen arnisi along pharo krehini an longpon. Laso tangka pensi hem along sanghan lapen kitap buhi pen kedanglok nangkeraplo puta nangthanpon. Than. Sarnong-e. Sarnong-e? Sarnong-e akur ke? Kro. Nanghem ko? Bilokhat. Bilokhat di. Non ke kedo-e nalo? Hembonglong. Hembonglong di. Borop kejor di akam keklem. Ko-an lo ko ilong ke? Atumi ko-an lo ilong ke? Atumi ha, atumi ha. 1200. 1200. Oh, 1200 di. Pini bang hisap si lang di. Ni ko-an lo lason borop kejor tang ke? Nikep dolo. Oh, nikep dolo di. Nikep ta mane 1200 an an lo di ke lo. Nangtum bang thom kacherap lo ke di. Oh, bang thom kacherap. Nang bang ke ko nangmen son lo? Sarbidi. Ba Sarbidi akur ke? Teron. Teron, nang bang ke ko? Songsar. Akur ke? Taro. Songsar Taro. Ante nangtum bang thom ta Hembonglong si kedo ajat bo. Oh, ta, ta. Nanghem binong. Nanghem binong ke Hembonglong lo. Oh. Latalu. Latalu di. Labang ke Bilokhat di. Oh, ko nangte jirpo. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chom rongme kerapdun longji aphan Karbi Anglong angkang pen arnivang ta sai dengpi ponbomlo. Lasonsi Christian Forum Karbi Anglong atum penta Karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur kaipon pen chikimopon. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karmodet abangphu Prakash Chandra Borthakur lapen asopo Nayan Jyoti Borthakur lapusoso banghini aphan sodak pen ingsaipon nangji pusi alanglitum pen kehangpon. Christian Forum Karbi Anglong, elia President hoi pen kaningjeji alam lapu-anlo. Karlitang itum kachinghon nangjir Sumila Ronghangpi aphan apran karmodet, langremdet, lapen kapethilot pen ajok netum ning dukpik lapen ning rengnopik. Laso apotsi netum ning dukdun kachepaklangji aphansi pini dak Karbi Anglong adang adin sontin pen kevang amondoli a Christian do-an chingrumsi netum candle light service kedolo. Lapen nelitum akehang lapen akedemand ke lahelo. Jasemet Sumila Ronghangpi aphan, alangliphan justice, atheke ahok akangsai kelongji aphan kadokave social organization lapen ke student organization atum anta chetopet pen, chelangpet pen chesong nangji. Lapen itum United Christian Forum pen jasemet apran karmudet abang aphan justice kelongji aphan section 4, 5, 6 lapen ke POCSO Act 2012, Child and Adolescent Labour Prohibition and Regulation Act 1986 ateng lapen ke section 79 of Juvenile Justice, Care and Protection of Children Act 2015, lapen ke Scheduled Caste, Scheduled Tribe Atrocities and Prevention Act, IPC along ketok ateng, lapen ke Assam State Commission for Protection of Child Rights alanglitum pen kehang ateng prapjin pen plengvek nangji. Pini arni anta kerang ajir dingtanglo seta alangliphan ahokpet akangsai longlelang. Fast track mode pensi ingsai nangji pusi hanglo, demand lo bonsita pini arni anta alangliphan ahok akangsai itum theklonglelang. Laso apot nelitum ningdukpik. Lasi aron atum aphan, aron kekhang atum aphan, Chief Minister lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM atum aphan itum kachiningri lahelo. Prapjin pen ahokpet akangsai Sumila Ronghangpi aphan vanpi nangji. Lapen ke nelitum kachiningri parpik ako dothelang ke National Council for Women, NCW of Assam lapen India atum ta labangso a case dengra prapjin pen ahok akangsai kevan thekji aphansi nelitum chiningri parpik. Anhelo neli kaningje alam. Kardom. Ang lapu henlo, je la itum candle kekai ma la condolence kepato abang pini penap pajutko kesi arnivang tame justice longle tik abang ilitum klempon verte mesenji. Atheke jongsi ilitum ingtongkokte kadokave ta ingnedet puja dokok ti. Lasi ilitum jongsi arnivang ta klempon verte monit atum aning along arnivang ta la justice longnangji pu dopo. Lasi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan choningri kangtung je laso condolence ma candle kekai abang arnivang klempon verji aphan choningri iklo. Tade pen isi quote neli kaningje kangtung ma lahelo. Justice delay is justice denied. Kardom. Inut arta kejum hek a-osopi, karlitang Sumila Ronghangpi, alangli ningkan phli sose kedodunlo. Bonta ahem ahemphu, pososo Prakash Borthakur pen asopo Nayanjyoti Borthakur atum apran armutdet aphi, Assam chot kali North East India anparta, Somindar adangpi along ansetame laso aputhak ningduk chipisi, ahokpet akangsai longnangji pu kehang dolo. Lasonsi pini Aru niphai isi arni Ru Semson Sing Ingti Memorial Apark along ove kimi arjan kihi thek abangphu bangphi atum methang methang jongjung chingrumsi karlitang Sumila Ronghangpi aphan chikimo padopon. Laso aphi karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai longnangji pu pen arjan kihi pen ase angtong chipidun. Karbi Anglong Labour Union mate KALU atiripi ahin pen Aru niphai isi arni Ru Semson Sing Ingti Memorial Apark along May Day lapen International Labour Day katalon pon. Adap porphai kre-isi ra achitim apor malom karlitang Sumila Ronghangpi aphan chikimo pon. Labangso aphi Mensing Rongpi maiphu mate KALU ahin pen mei pangcheng pon. Covid protocol ateng pen klemsi ingho adip lapen social distancing bipon pen mei padopon. Bangso amei along Bidya Sing Engleng BJP MLA candidate aluhi aman pen nangchetongdun. Rising Malik Finance Secretary lapen penang an KALU along klembangphu atum nangchetongdun. Bidya Sing Engleng pen kapachini pon ke corona avur pen chepajokji aphan ingho adip lapen social distancing bi pensi donangji. Labour akam keklem Karbi Anglong along ke Karbi atum kom-olang, lasi mistri akam heihui ta Karbi atum ta thek pulo tangte methangsi ali dopo. KALU ahin pen CEM aphan panongsi pinpur alo ta Bidya Sing Engleng arideng along pajirdun. নহয়, international, whole world এই মে ডেটো পালন কৰা হয়। এই মে ডেটো, মে ডে নাম অনুকৰণ কৰা হয়, international labour day বুলিও কয়। International labour day, এই labour day. Lakha krepho Mahamaya constituency arlo Narlongti Adorsho arong arat atum setame karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo asai dengpo. Bangso aphi chethan chimumpon, ilitum angjir karlitang Sumila Ronghangpi aphan Prakash Chandra Borthakur lapen asopo Nayan Jyoti Borthakur atum banghini pososo atum helo ilitum angjir aphan kapathike. Lasi ilitum kachesong ington nangne, justice longvek nangji, justice longle tik ke ilitum kachekai amilur abang pamep nangne pusi Narlongti Adorsho arong arat atum thurpak pen kachesong padopon. Howraghat pen pherangke Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Justice! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No Amaya nalonte bangso arat thupak pen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran narmutdet aputhak Nayanati Borthakur pen Prakash Borthakur aphan ahokpet kangsai longvek nangji pusi nelitum nalonte arat thupak pen kachesong kadokot. Lapen alangphan son aphan kachinek aholo ili Karbi, ili ingjir let Sumila Ronghangpi aphan kachinek aholo son thotsi alanglitum aphanta Karbi arat athengno, alanglitum aphanta kok thapi vek nangji pusi la-ansi neli lam kangtung. Ke ahok lo, mane kachiningri ke lapulo, ilitum dak pini chepangtang, itum chepangtang chot kali, sob Karbi arat do-an ta chepangtang nangji lake. Mane khei aphan ta kali, jat aphan ta kali, mo mo ta lason pavedetji aphansi neli ta nangkachiningri. Lasi dak itum thurbong ke chokche sob nangtang chesongdun nangji lake. Mane itum angbong angjir atum aphan ko-an nangchinek pi nangholo pi lasi itum lake pachething ni nangne sa kangtui kangsai ponvek nangpo lake neli pen ta chiningri sob aphan ta. Lasi sangkok ni itum la pini longle tik akangtui kangsai pon longle tik itum ke sang nangne labang ke mane tingni dedet ni lake itum ta kali ta chesong nakpo. Monon phi, monon phi tame non itum ke chesong, chesong nak pen monon phi lahai non itum akam pachun ponpi pulote monon phi ta itum ta angrop long ponbom lasi itum abang ke non abang ke sang masi sang ni mane lake ahok kangsai longle tik labang ke. Lasi non chining ke chesong vek nangpo. Lasi la than ke banghini ke kok thatpi vek nangpo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.